nukla jorani thengmrang mungde nang yakheba thekjak jorani tongthok mungde tongmung chesapano ungtheng tongko songdera jak mangpli o mangpli sa salhor kuthuk jorani Udaipur train station ni hanei saimanjakha mohai tongmung no muthagui mannai de police eba muthak mung no saitok nai de police chungmung mohai ne kaja nukjaka belaike tongko songdera mung ni tongmung hor kuthuk jorao Udaipur ni train station no malkhung no musukti khaiwi thungui eba race phulugui tongmani sabongkha biangni ingkha saimania phano mohai tongmung nugui tongko songdera jak tei jongkha khaijakha kefek manui sanai rokno ongui mano hnoi tumuno ojorao khoroksa sudni wo nangui rokha hingkhe langma phano kamawi mano mohai no tongmung nukjakha belai kheno muchangya charangya